الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Alhamdulillah, Allah pakor cúkur. Yar baade añárar koumi fannár búror mazé zedún mucárikin hózarat ól asó, onorálla beggúnolla añárar torfóttun tehé dilor sáñte cúkuriya ada gorír, ar onorálla bóliyoré hár októr mazé Allar hañsé dua gorír. Toi aññí óilam de, añár nam óilde Moloi Amir Húsain, bafor nam Fókruddin, Bormar óilam de Nagpurar. Toi alhamdulillah, aññí 2004 lóti Rohingya zuban ibár hédmot goríyoré aiyír. Aite aite Rohingya zuban ibár uore ei Mukhaiyam kemor mazé aiyóre Bangladecor mazé zeto bosór así, eto bosór hédmot accílam. Yar fore accílam diya oinno kiyór andar accílam, kintu yiántun 3 mac lóti age añárar koumi fanná búror Rohingya koumi fannár búr zibá asé, híyar mazé córik óiye 3 mac óiye. Toi tarár torfóttu ekkán iskul loiyí, ziyán madrasa Modinatul Ulumor andare, toi yían añára hédmot gorír aziya 3 mac foijjonto. Alhamdulillah, añártun sairgúa kelas asé. Toi añára age no farai hásiyote sairó kelas beggúnor añártun foóila cúrur mazé Rohingya kaida zibá accíl ibá fora foijjé. Toi fuain aró bicí asé, toi ziín añára kelas barai faijjum de fuain asé, endilla 20, 40 zon foijjonto fuain dóre, aziya añára bicí duk gorí, mehénot gorí 3 macor bútore entán dibálla bóliyoré aziya házir goráiyi. Toi yían toiyar gorí baade fuain dóre aziya entán loir. Toi yíanolla bóliyoré onorá ze báiyain de niki añárar uore kessú musáada gorór, añárar uore zimmadari gorór, alhamdulillah, onorár bicí cúkuriya gorír. Onorá sármeyyan dila koumi e Rohingya zubanor, Rohingya fanná ibár hédmot goríyoré, e Rohingya fottí zonor góre góre, dóre dóre ei elóm ibáre añára foóñsa dibólla acá gorír. Alhamdulillah, yar age yó oinno mikká foráileyó kintu aziya ei ibár mazé aiyóre Rohingya zubanor koumi, Rohingya koumi fannár bút ibár mazé aiyóre zeddúr subida, zeddúr asani, zeddúr torokki dekír, alhamdulillah, oinno honó mikká no dekí. Hétolla bóliyoré añár torfóttun onorá zedún koumi fannár búror mazé, Rohingya koumi fannár búror mazé zedún hózarat ól asó, fottí ekzonoré aññí aros gorídde, sual gorídde, onorá ta háyat foijjonto e Rohingya koumoré elóm ibá fottí góre góre za foijjonto, fottí zon zon foóñsa foijjonto onorá hédmot goríbolla acá gorír. Allar cúkuriya gorír, yar baade onorá becá beci cúkuriya gorír. Toi añár hotá óilde eddúr. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Muhammad Ekram Kasim. Aññí óilam de Nagpura. Alhamdulillah, awwalan Allah pak Rabbul Izzator cúkuriya adai gorír. Saniyan koumi fannár búror zedún membaran hózarat ól asé, beggúnor cúkuriya adai gorír. Allah pak Rabbul Izzator becá beci cúkuriya. Allah pak Rabbul Izzote añáre e koumi fannár búror andare e Modinatul Ulum Rohingya iskulor mazé Bormis ebong Ingilic foráibálla bóliyoré añáre koumi fannár búror andare loiyé. Alhamdulillah, aziya 3 mac foijjonto aññí Rohingya Modinatul Ulum iskulor mazé 3 mac foijjonto Bormis, Ingilic, éilla met, íinoré foráir. Alhamdulillah, becá beci kúci lager. E Rohingya fanná ibá aññí acá gorír fottí gór gór, fottí gór gór zaiyoré e Rohingya añárar koumi zuban yían aró torki óibo bóli acá gorír. Hás gorí Rohingya búror zará zimmadar asé, ítarar becá beci cúkuriya gorír. Ítarar mehénnote aziya Zamtolir mazé ekkán Rohingya iskul óiye. Alhamdulillah, yíanor duara becá beci fuain ókkol, becá beci manúic ókkol kúci óiye de asé. Kiyólla bóli hoilé, yar age añárar zuban hondilla, keén accíl, lekáfora hondilla, yían no zaintó. Ehón Rohingya iskul ónor duara manúic ókkole añárar zuban hondilla, añárar leká hondilla, fora hondilla, yían zani faijjé. Yíanolla bóli aññí hás gorí zedún membaran hózarat asé, andare zedún Rohingya koumi fannár búror andare zedún hózarat asé, íinor becá beci cúkuriya adai gorír. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمصطفى وبعد. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala cúkur. Allah tabaraka wa taala cúkuror fore añára Ruáingga koumi fonnar bordor zedún murubbi ókkol asé, muhibbin ókkol asé, musaidin ókkol asé, bekkúnor cúkuriya gora zar. Alhamdulillah, aziya tokoriban 3 mail lóti óiye añárar yián Jamtoli kemp 15 bolok F Forekkada iskul, añárar madrasa Modinatul Ulumor mazé Ruáingga fonnar koumir bordor torfóttu ekkán ziyán iskul gorí diya giyé. Toi yiánor emtahán soler dir diya, ziyán añára kaida kitab furaiyí. Toi yiánor zoriya alhamdulillah añárar atarafor manúic ókkol beca beci kúci óiye. Endilla añárar fuain cúain age foraforir eddúr torokkir mazé no accíl, endilla foraforire endilla ehemiyotor sáñte no fore, lekáleki no gore. Te ehón koumi fonnar bordor torfóttu añárar ekkán iskul donor zoriya añárar fuain cúainde ehón foraforir ziyán torika asé yiánoré cíker, añárar koumi zubanoré endilla fottí ekzone foribálla maiyafuain morotfuain cesta fikir gorér. Toi yiánor mazé zedún manúic ókkole añáráre endilla hás gorí forafori goríbolla iskulor zedún asbab ókkol asé muhaiya gorí diyé, endilla añárar ustad ókkol muhaiya gorí diyé, añárar ekkán sentar muhaiya gorí diyé, ín bekkúnoré cúkuriya gora zar. Allah tabaraka wa taala duniyat ahérator mazé ítararé behétor bodola douk. Yiánoré zoriya banaiyóre din duniyai dunú jahanor mazé kamiyabi ata formok. Khususan e koumi fonna ibá añára zedún Ruáinggar maiya morot así bekkúnor góre góre dóre dóre zaibálla añárar óite loiyóre añárar zedún endilla muhibbin ókkol asé, musaidin ókkol asé, ítararé foijjonto kucíc goríyoré Allah taala fottí uggúa Ruáingga koumor endilla morotfua maiyafuar hañsé fonna ibá foóñsibálla bóliyóre bekkúnoré fikir goríbolla toufik ata formok. Yá zen endilla añáráre forafori goríbolla cúzuk gorí diyé, muúmikká aró muzid beca beci endilla cesta fikir goríbolla toufik ata formok. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.